Faatalofa atu i le tofa mamalu o le tatou Alii Iesu Keriso i lenei vaega o le aso. Ia o le afiafi masani foi lenei o tatou aoaoga i totonu o tatou mafutaga ona o tulaga pei ona i ai, o lo o i ai pea le vavao o si o tatou atunuu i Niu Sila. Ma o nei la afiafi, ia o lo o faaauau ia le tatou aoaoga i mo mea o mea taua o le faatuatua, po o nuggets of the faith. Sa tatou talanoa ai mai le lua vaiaso talu ai, ia a le vaiaso lona tolu nei, ona e tele lava mea taua i le faatuatua e ao ona tatou talatalanoa i ai. Faapea la le faasoa atu ai pea mai lea afiafi o le Aso Lulu mai lea afiafi, ia ina ia mafai ona tatou tumau i le Atua e ala i le faatuatua ma tatou talitonu o lo o soifua lava le tatou Atua. O le afiafi la lenei, o le a tatou talatalanoa, o le faatuatua tatou te manumalo ai. O le faatuatua tatou te manumalo ai. O lo o faapea la ona maua mai lea i le muamua tusi a le Ioane, a o le mataupu e 5, a o le fuaiupu la e 4 seia oo atu i le 5, o ia o lo o i ai ni manatu e faatatau i le tatou manumalo i le lalolagi ona o le tatou Alii o Iesu Keriso. O la e faafofoga o le a faitauina. Amene. O le mea taua o le faatuatua, po o faith nuggets, o le nugget muamua po o le mea taua muamua sa talanoaina, e faapea, faith works by love. E matua galue le faatuatua i le alofa. O lona lua o mea taua o le faatuatua talanoaina i le vaiaso na tea nei, e faapea, o le taua o le talipupuni o le faatuatua. Ia, o le vaega lona tolu la lea, po o le nugget lona tolu lea, o mea taua lona tolu, e faapea, o le faatuatua tatou te manumalo ai i le lalolagi. We have victory in the world because of our faith. Muamua Ioane 5 fuaiupu e 4 i le 5, auā o i latou uma o e fanau mai le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai i le lalolagi, o lo tatou faatuatua lava. O ai se na te manumalo i le lalolagi, pe afai e le o le talitonu o Iesu o le Alo lava ia o le Atua. E tolu vaega a e faafofoga lelei mai a, o lo o faapea ona molimau mai ai fuaiupu ia e lua. O le manumalo muamua o lo o faapea ona faamatalaina i fuaiupu ia e le aposetolo o Ioane. O le manumalo muamua, ona o tatou o fanau a le Atua ua tatou manumalo i le lalolagi. Lona lua, o le manumalo i le lalolagi, ona o le tatou faatuatua. Ma le lona tolu, ua manumalo i tatou i le lalolagi, ona o le tatou talitonu i le Alii o Keriso Iesu, o ia o le Alo o le Atua soifua. O le vaega muamua la ma le vaega e tolu, pei e o faatasi lau vaega lea, o le faatuatua lea tatou te manumalo ai i le lalolagi i le taimi lenei. A o le faatuatua lona lua, o lo o faapea ona faamatalaina ai, o le faatuatua lea tatou te manumalo ai i le mea na faia e le Alii o Iesu Keriso. Lea la faapea ai, aua ua manumalo i le lalolagi ona o le tatou faatuatua. Lea la e ala ai ona tatou talatalanoa i le ga, le nake, a, a, lea po, po o mea taua ia, a, ona o le faatuatua lea e mafai ai ona tatou manumalo i le lalolagi. O le tulaga i le manumalo lea, e le mafai ona tatou faamatalaina le manumalo lea pe a e le malamalama i le mea tatou te manumalo ai. e mafai ona e sau ma sau lipo foi lele ua e manumalo mai se taaloga po o le a. Ae fia iloa po o le a le taaloga lea na e manumalo ai, pe na e manumalo mai le lakapi, pe na e manumalo i le soka, pe o le voli, po o le a lava le ituaiga taaloga e manumalo ai. O le manumalo la lea e talanoa i ai le aposetolo Ioane, o le manumalo mai le lalolagi. O le faamatalaina la o le lalolagi, e taua ina ia, ina ia tatou malamalama ai le mea tatou te manumalo ai. Ua e mafai tatou pese ua tatou manumalo, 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 ae tatou te le iloa po o le a le mea lea e fai. O lona uiga la, o lo o faaseseina i tatou, tatou te le o malamalama i le mea lea tatou te faia. Faalogo foi la i le tusi lea e muamua lava lea Ioane, o mataupu e lua, o le fuaiupu 15 seia oo atu i le 17, o le a faamalamalamaina ai le tulaga lea o le lalolagi. Aua tou te mananao i le lalolagi, po o mea o i ai le lalolagi. Pe afai e manao se tasi i le lalolagi, e le o ia te ia le alofa o le Tamā. Auā o mea uma lava o i le lalolagi, o le tuuinanau o le tino, ma le tuuinanau o mata, ma le faalialia o lenei olaga, e le mai le Tamā ia, ae mai le lalolagi. E mavae atu foi le lalolagi atoa ma lona tuuinanau, a o le faia le finagalo o le Atua, e tumau lea e faavavau. E tolu le mea ua faamatalaina mai e ina, fai mai o le lalolagi lea, fai mai, aua le tatou mananao ai, ona o mea lea i le lalolagi, fai mai, o le tuuinanau o mata, o le tuuinanau o tino, ma le faalialia vale o lenei olaga. E le gata i lea, o le vaega lona tolu ua faamatalaina i fuaiupu ia e tolu, e faapea mai, e mavae atu le lalolagi lenei, ae tumau lava le ola e faavavau. Mea la lea fai mai, aua tatou te mananao ai, peitai ane la, e le mafai ona tatou o ese ai ma tuuinanauga ma manaoga leaga lea tatou i le tino nei, a o lea foi tatou i ai i le lalolagi nei, po o le siomaga o le lalolagi. Manatua foi fai mai upu a Iesu, a, fai mai o lea tatou te i le lalolagi, ae le o ni tatou tagata o le lalolagi lenei. A, o le lalolagi lea e faamatalaina mai, e pei e faamatalaina mai o le, o le, o auala ma mea o metotia o lo o faagaoioiina ma pule ai mea i le lalolagi lea po o le world system. Ae manatua foi la ituaiga mea lea ua mai nei, o le tele o mea ua taumafai e faaofi mai totonu o faigamalo i le taimi nei, ae le o ni mea mai le Afioga a le Atua. A, le tele o pili ia e tau faaofi mai nei, e le gata e taumafai ai ina ia aveese i tatou ma le tatou talitonuga, ae mafai ona faasese ai o tatou mafaufau, ma pei e ua sao mea ia ia tatou. Matou foi le vaitau lenei faapea mai le Afioga a le Atua, ua, ua, ua faasao le mea sese, ae faasese le mea sao. A, ua, ua lelei le mea leaga, ae leaga le mea lelei. I le vaitaimi, aisea? O le system la le lalolagi lenei tatou te i ai. O le koiga system la lea, lea fai mai ai, ia tatou taumafai, e aua kākou ke a foi, kākou ke, pe kākou ke paʻuʻu aku i ai, pe kākou ke, foi lele pe ua tatou ioe atu i ai. Ai e tatou taumafai ia tatou ia, tatou te tutū ai i le upu a le Atua lea. Manatua foi i le fuaiupu 15 fai mai a, mai aua tou te mea, tou te mananao i mea i le lalolagi. Lea la taumafai e faamatala atu ai le eseesega o le mea lea, leaga o le taua latou o le mea lea, leaga o le system lea tatou te i nei, o lea tatou te i le lalolagi lenei. A pasia mai ai faigamalo, e ioe atu ai foi ma tatou latou, a o tatou, o tagata o le lagi i tatou, ae leai se tatou mea e mafai, ona o le a? Ona o le siomaga lea tatou te i ai, o lo o ua i ai mea o lo o faataatia ma faapea ona fuafua e tagata e le i latou te le o iloa le Atua soifua lea, lea tatou te auauna ma tatou tapuai ai. E faamatalaina, ai, tau faamatalaina o le mea lea, o le, o ua o mea la ia le lalolagi, o le tuuinanau, oh, mai o le tuuinanau o mata, a, o le tuuinanau o le tino, ma le faalialia vale o le olaga lenei, o mea ia o lo o faalavelave mai ai tatou. A o nei mea uma lava, fai mai aua ne i, ne, aua ne i, aua ne i faasega ai tatou. Aua o mea ia, e mafai ona faasega ai tatou. Ua upu lava ia na fai e Paulo i le Ekalesia i Korinito, faapea mai ai, Korinito, mai aua ne i olegia i tatou e Satani, auā tatou te lē valea i ana togafiti. A tatou le mataala la lea, tatou te palalasi atu ai i togafiti nei, aisea? A foi leaga le kau kele i o le lagi. Ae pei ua avea mea ia ua fai nei, ma mea foi ua tatou ioe, faapea lava ona tatou faia ma tatou usiusitai ai, ae galo ia i tatou le faavae o tatou talitonuga ma le faatuatua. O le mea la lea e taua ai ia le faatuatua i le Atua. E le gata i lena, fai mai lava ia upu a Paulo i le Ekalesia i Efeso mai, o le mea lea, ia outou tetee atu le fili. Aisea, leaga e le mafai ona tatou tea atu i le fili i o tatou mafaufau, ia po o le tatou ituaiga soifuaga lea tatou te ola i ai. Leaga foi tatou te le o tau, o lo o i ai agaga o lo o galulue ifo i le system o le lalolagi. O latou la ia o lo o galulue i tagata, e le mafai la ona tatou, e lea lava mai, ia oofu outou i lou tau atoatoa mai le, ina ia outou mafai ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. O mea ia fau nei ai le system a le lalolagi, se o mea faakemoni lava. O le tele lava o mea ua le o toe i ai i totonu o le faavae. Ae tau vaavaai foi i le mea lea e tupu mai i Amerika, ua amata ona aveese le Tusi Paia ma aoaoga mai totonu o aoaoga. O le system la lea ua sui ai. Ae tau vaavaai foi ia mea mo a foi, mo maa faamanatu foi o tagata iloga foi ia na faia ni mea tetele Amerika, ua amata nei ona aveese mai totonu o nofoaga faitele. Aisea? Leaga foi o le system lea lea ua agai i ai le lalolagi i le taimi lenei. Sa leai ni solo tetee i aso ia, a o le a le taimi nei, ua faigofie lava ona alu solo tetee. Lea ua outou vaavaai ai i Niu Sila, o lea lava ua fai ma alu solo tetee. Aisea? O le ituaiga system lea lea ua i ai le lalolagi. Ia ma ua faapea foi ona ola atu ai ma isi tagata ua faaolaina mea tatau ona tatou iloa, aua tatou te faauo i mea ia. Leaga lea fai mai le tusi ai foi a Iakopo e 4:4, fai mai o le faauo le lalolagi, fai mai e ita ia i le Atua. O le faauo le lalolagi, o lona uiga, e ke kerisiano lava, ae ke fai lava mea o le lalolagi ia ma ona tuuina ia ma mea o lo o faapea ona fai e tagata lautele, aua e leai lava se eseesega o tatou ma tagata e le i faaolaina. Ae le gata foi i ina, e mafai ona aafia ai i tatou i le lalolagi pe a tatou faatamala. Manatua foi i le 12 tusi a Roma fuaiupu e 2, e fai mai, peitai e toe fuataina mai aua foi tou te amio faatasi ma nei le lalolagi, a ia toe fuataina manatu ina ia outou loa, po o le a le finagalo o le Atua, o mea ua matagofie, o mea ua silisili. Mai, ia e vaavaai i mea ia, mai aua tatou te amio faatasi ma le lalolagi nei. E le gata i lea, o lo o faapea lava ona faailoa mai, ina ia mafai ona tatou amio faatasi ma le Atua i mea e finagalo ai le Atua i Lana Afioga. Aua a leai le Afioga a le Atua, e le mafai ona tatou malamalama po o le a le eseesega o mea ia tatou te ola ai, aua o le Afioga a le Atua, se o le taiala lea mo tatou. Ia i tatou le vaai faale-Atua e pei ona talanoa mai ai le Atua. O lo o faapea ona i ai le malosi i le lalolagi, pe o lea tosoina atu tatou. Manatua foi la i le fuaiupu lena 16 o le mataupu lava fai mai ia, fai mai o mea ia la i le lalolagi. Manatua la o mea ia la i le lalolagi, i le fuaiupu 16, lea la e faalogologo ai toe faitau, o mea ia la i le lalolagi i le taimi lenei, pei o lea tosina ai tatou, lea fai mai o le tuuina Aua o mea uma lava o le lalolagi. Amene. O le tuuina o le tino, ma le tuuina o mata, ma le faalialia o lenei olaga, e le mai le Tamā ia, ae mai le lalolagi. Vaai, e le o ni mea ia, a o mea ia lea ua e molimauina i totonu o Ekalesia. O mea ia lea ua faamalaisa, o lo o i ai le malosi po o se kalave lea, pe o lea e tosina i tatou i tatou i mea ia. A leai la se tatou faatuatua, tatou te le manumalo mai mea ia. E tatau ona i ai le tatou faatuatua i le tatou manumalo. Aisea? Ia ia i tatou le vaaiga a le Atua i le lalolagi lenei. Manatua la le fuaiupu 17, fai mai, o le vaaiga lea o le lalolagi, fai mai ia, e mavae, se faitau faamolemole. E mavae atu foi le lalolagi atoa ma lona tuuinanau, a o le faia le finagalo o le Atua, e tumau lea e faavavau. Ia i tatou la le manatu lea faalelagi, o le lalolagi nei e mavae atu. A o lou ola, ma lo tatou ola, ma le tatou lumanai, o le lagi lea. E le o se tatou nuu. Manatua ua le tala a Filipi, Filipi e 3 fuaiupu 20 lea e faamalosi ai Paulo i le Ekalesia mai. A o le tatou nuu moni, o i le lagi lea. Fai mai o lo o faatalitali mai ai tatou i le Faaola, o le Alii o Iesu Keriso. Ese le manaia. Po o a faafitauli o lea tatou te vaai e molimauina le lalolagi i le taimi lenei. Se le o se tatou nuu moni lenei. Pau lava le mea, lea ua e faalogologo i ai, e tumau lava le lagi. E tumau le ola e faavavau. O la e faatalitali mai le tatou Alii o Iesu Keriso. Aisea? Fai mai, o lo o faatalitali mai ai mo ai, mo i tatou o ea, o e faatuatua ma talitonu, ma ola pea i le finagalo faasino o le Atua i le a? I le faatuatua lea ia te ia. Ese manaia. Lea te fia faasoa i le vaega lea, ae ta te le ese mai le vaega lea. Ia. Pei ona saunoa le uli, o mea ia le lalolagi. Amene. O le tuuinanau o tino, tuuinanau o mata, ma le faalialia vale o lenei olaga, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. A lea la e fai mai le Afioga a le Atua i le tala lea Ioane, fai mai, for everyone born of God Amen. overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world. It is our faith. Fai mai, a o latou uma o e fanau mai le Atua e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo i le lalolagi, o lo tatou faatuatua. As long as we have faith, Amen. a o tatou aapa pea ma tatou tumau mausali i lo tatou faatuatua, tatou te manumalo lava i taimi uma. O le mea lena lea foi fai mai ai Paulo, fai mai, fight the good fight of faith. Ia tau le tau lelei o le faatuatua. E se ame pei o le taua, leaga foi lava e pei o loo i ai le taua le i ai i le lalolagi. It's a warfare going on. O loo taumafai Satani faapena ona gaoi, fasiotia ma faaumatia tagata. A o le agaga o le Atua, le aiga o le Atua, o loo tatou galulue ina ia faasaoina tagata, ia se'i mai latou mai le afi. Me fai mai Iuta. Ae o le manaia ia o se example lea sa faalogo ai faamatala i se tasi tagata i lana testimony. Faapea le mea o le pride, po o le faalialia vale, po o le faamaualuga. Fai mai lana tala, o se tagata kerisiano i loga, ae fai mai lana tala, a uma loa ona fai ia lana galuega mo le alii, tele a tagata e omai e omai ia te ia ma fai mai faafetai, fai mai oka le matagofie o lau o lau o lau tapenaga ma lau sauniga sauniuniga, malo faafetai, viia le Alii, oka te manaia tele, matagofie tele, viia le Alii. Fai mai, ona ia taliaina lau faafetai nei. Fai mai pei a o la na te taliaina ia ni fugalaau foi le pei ni rosa na te taliaina ma ona faafetai tagata. O o lona lona i lona i lona fale, alu atu loa i luma o le Atua i lana tatalo, ma fai atu loa le Atua, o faafetai uma lava ma tala tauleleia ma tala matagofie ia na aumai e tagata ma faafetai mai ia te au. Ou te toe ofoina atu ia te oe, auā ana leai oe, e le lelei, e le taunuu lelei, e le matagofie ma tauleleia mea uma. O lea ou te toe faafoi ai le viiga ia te oe. Fai mai la lona tala, it really takes care of pride in my life. Ona o lea ua ou toe faafoi i le Atua, ma ou ave i le Atua pei se teu fugalaau le na au mai i tagata. Toe ave i le Atua aua o ia e ana le viiga. Fai mai, I will not touch the glory of God. Manatua foi fai mai le tala a le isi faiaoga, fai mai, e tolu lava mea ia, faatau lava i le verse lea. Fai mai, e tolu lava mea tele na feagai ma tagata, faaosoosoina i tagata kerisiano. Fai mai, girls, gold and glory. O lona uiga o tamaitai, o tupe po o tamaoaiga. Ia ma le tulaga foi lele tau o tala foi faaviivii po o tala e ono faamitamita ai tagata. Yeah, so ae fai mai le upu la lea matagofie lava i le Salamo 19 foi po 13. Fai mai o le valaau lea a faisalamo i le Atua. Fai mai, ia e taofi foi i lau auauna i agasala faamaualuga. Aua ne i pule ia ia te au, ona sao ai lea o lau amio, ou te le nofo sala foi i le leaga sili. O le leaga sili lea o le faamaualuga, o le pride. Manatua o le mea lea na faapena ai lava ona agasala ia Lusifelo, ma faapena ona tuli ese mai, ona fai mai ia, o le a ou nofo i le nofoalii, I will be like the Most High God. Le mea na ono le agasala, o le manatu faamaualuga. Ia, o le isi tala lea ou te fia faaumai, ou te iloa e masani ona ou faamatala foi lava i tatou Ekalesia. Manatua sa valaau atu le isi faifeau ia Pastor Rod, mai Pastor Rod, fesoasoani mai lava ia te au. E i ai le tamaitai lea ua valaau mai, ou te alu atu i o le faletalimalo, fai mai ua ou lagona faaosoosoina lava au, la ou alu. Fai mai loa ma Pastor Rod, o lea e talanoa i le telefoni, fai atu ma Pastor Rod, faalogo mai oe, a, ia e tautino le upu lea a le Atua, le upu e i le mana, a, tautino lou faatuatua. Fai le tala lea, ou te loto tele i le Alii ma le malosi o lona mana. Fai mai le faifeau, ou te loto tele i le Alii ma le malosi o lona mana. E le tuuina atu lou tino e fai ma auupega o le amioleaga. Ou te le tuuina atu lou tino e fai ma auupega o le amioleaga. O le Alii, o le malosi ia o lou ola. I am strong in the Lord. I am strong in the Lord and in the power of his might. Ia ua amata lona malosi mai foi le tautinoga a le faifeau. E sili le malosi o le o lo i totonu ia te au, i lo le o lo o i le lalolagi. Greater is he that lives in me, in you, than he that is in the world. Fai mai faifeau, hallelujah! I'm strong in the Lord. Greater is the Holy Spirit that lives on the inside of me. Greater is the Holy Spirit. He will help me. I feel, I sense my faith coming back. Faafetai, faafetai. Te iloa le mana o le upu a le Atua, tatou te manumalo ai pe a tatou tumau. Ae tatau ona tatou iloa le upu. Aua a leai se upu, faafefea la ona e maua le malosi e te tu ai ma e manumalo ai. You need the word. This is how faith comes from the word of God. Amen. Aua la le galo, vaega ia e lua tatou te manumalo ai. Lea la agai atu i ai, o lea ua tatou talanoa i vaega ia o le lalolagi ma le tulaga o le tatou faatuatua e manumalo ai ona o Keriso Iesu. A o le mea muamua la lea vaega lona lua, o mea ia e faia i aso faipea pe fai, fai i aso taitasi. Ona o lou faatuatua lea, ona tatou te manumalo, ona o tatou o le fanau a le Atua. E le mafai ona e manumalo pe a faapea e le fanau oe i totonu o le aiga o le Atua. Aua foi la na, manatua foi, o upu lava ia ia le tusi a Ioane lea, le mataupu lea fai mai, fai mai, e faia e tatou le amiotonu ona ua fanau mai tatou i le Atua. E le gata i lena, e le faia e tatou le agasala ona o tatou ua fanau mai i le Atua. E le gata foi i lena, e alolofa i tatou ona o tatou ua fanau mai i le Atua. E le gata foi i lena, o tatou, tatou te talitonu le Alii o Iesu Keriso, ona o tatou o tagata ua fananau i le aiga o le Atua. E le gata foi i lena, fai mai ua tatou manumalo foi i le lalolagi, ona o tatou o fanau a le Atua. E le gata foi i lena, fai mai, o ia na te tausia i tatou, na te leoleo ma puipui i tatou, ona o tatou fanau a le Atua. O lo o i ai le mataupu lea, o le tusi muamua lea a Ioane, o ona e laitiiti le taimi lea tatou te faasoa atu ai, a o mea uma ia o lo o i ai. E le gata i lena, e ao ona ia e iloa, se tatau ona e fanau. Ia faafetai lava o lea ua e malamalama i le mea lea ou te talatalanoa atu ai. A leaga o le tusi muamua a Ioane lea mataupu e mataupu muamua 13, fai mai, a o i latou e na talia ma faatuatua i lona suafa, ua ia avatu ai lea manuia e taua i latou o fanau a le Atua. Ae e tele manaia le mea. Ae e vaavaai la i le fuaiupu 13, fai mai o i latou, fai mai, e le o le loto o le tagata na fanau ai, e le o le manao foi o le tino. Ae a, fai mai, e le o le, e le o le toto foi na fanau mai ai. Ae fai mai, o le Atua ma lona finagalo, na fanau ai i tatou i totonu o lona aiga. Vaai lea i ai, tatou te manumalo i le lalolagi, ona o tatou ua fanau i tatou a le Atua, e ese le manaia. Ae alu se mea e te iloa po o le a faigata o le siosiomaga la i ai, e te loto tele lava ma e talitonu, se o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Ia e iloa foi, lea na e faafofoga mai nei, fai mai a, e sili le malosi o lo o i totonu ia te oe, nai lo o lo o i ai i le lalolagi. Ona o a, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Po o le a la faiga fili o lo o agai nei, a lea le mataupu ga foi e a foi e 18 ma le agasala mai, a o lea ua fanau mai le Atua, e tausi o ia ia, fai mai, e le tago foi le o lo o leaga ia te ia. Fai mai, e tausi ia te oe, po o fea mea ke alu i ai, e tausi ia oe. A faapea foi e le o lava lau seleni ma lau faasoa, se i ai lava le vavega a le Atua leaga o oe o le atalima le afiga o le Atua. Se faaoso e le Atua le alofa i tagata e fua'i atu ia te oe. E fai e le Atua auala i totonu o le Malo e ono fesoasoani atu ai ia te oe. Se tatou te le iloa lava. E i ai tagata lea na faamatala mai ia te au, e le tatau ona maua sana tupe lea mai le Malo. A, peitai ane, e fai lava e le Atua le auala, o le favor a le Atua. Aisea? Se o tatou fanau a le Atua. Fai mai e le i atoa se 10 tausaga na ou i ai i inei, a o lea ua maua lau penisione. Aisea? Se o le favor leaga, se o tatou fanau a le Atua. Amen. O le mea lena e tau o tatou, leaga o tatou o fanau a le Atua. E le gata i lea, o le O le, o le faamatalaina o le faatuatua lea tatou te manumalo ai, se o le, o le faatuatua e leai se isi mea. Ah, ae toe faalogologo lelei ae faitauina le a foi le, ia le mataupu lea 11 a le Eperu a fai muamua se o atu i le 3. O le manaia latou ia o le faamatalaina o le faatuatua. E le gata ia e iloa oe o le atalii ma le afafine o tatou fanau a le Atua. O le mafuaaga lena tatou te manumalo i le lalolagi lea, lea na faamatalaina atu. Ma le system a lalagi lua, se tatou te manumalo ona o le faatuatua lava tatou te manumalo ai. A lea la fetauina e la e toe faafofoga la i ai le taua o mea nei o le faatuatua ma lona faamatalaina. Eperu 11, fuaiupu muamua i le 3, A o le faatuatua, a o le faatuatua, o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia. Auā ona o lea na tauleleia ai o e anamua, o le faatuatua ua tatou iloa ai na faia mea uma i le Afioga a le Atua, na faia foi mea ua vaaia i mea ua le aliali mai. Ai, e le i aliali mai mea ia, a o le faatuatua, se agai mai le favor lea po o le agalelei o le Atua ia i tatou. Aisea? O lau fanau, O fea foi la i ai lau fanau i le siomaga lea o le lalolagi lea tatou i ai? E i ai lava le alofa na ia te oe e te alofa ia latou. Po o fea lava le mea o i ai, ia po o le a lava le tau faasoasoa, e i ai lava le alofa faamatua lena e alofa i le fanau, ina ia, ina i ai pea le mea mo i latou, ina ia latou manuia ai. Aua foi ne i galo ia i tatou, se le ua foaina e le Atua le manumalo ia i tatou. E le o tatou tagata faiaina. O le tofi o le tagata faaolaina ma le tagata ua na iloa le Atua, o le manumalo. Aisea? Leaga foi fai mai le mataupu lea e 15 o le tusi muamua a Korinito 57 i le 58, fai mai, Ae faafetai i le Atua o le na te foaina mai le manumalo e ala mai i lo tatou Alii o Iesu Keriso. O lenei o uso pele i outou tumau ma le lē faagaeetia, alualu lo outou faamalosi i galuega a le Alii ma le aunoa, ina ua outou iloa, e le se mea faaleaoga lo outou tautiga lea. O le galuega lea e te feagai ai ma lau auaunaga lea i ai, e le o se mea fai fua, e le o se mea aluvale. O lou faatuatua e ala ai ona fai. Leaga foi a aunoa ma le faatuatua e le fiafia mai le Atua. A o mea lea e faamanuia mai le Atua ia i tatou. Ona o le a? Ona o le galuega e te faia o lo o e faia i le suafa o le Alii. Aua ne i galo ia te oe. Sa i ai se tama sa faapea ona agai atu ia Iesu mataupu e fa tusi o Ioane. Faataitaiga lea o le faatuatua. Na alu atu fai mai Iesu, faamolemole, o si ou ua tali o le a oti. Ae fai mai le tala a le Iesu ke fai mai alu oe. Ua malolo lou atalii. Fai mai le tala, fai mai, ona fetalai atu lea o le Alii ia te ia, le fuaiupu e 50 mataupu fa lea, fai mai, ina alu ia oe, ua ola lou atalii. Fai mai, ua talitonu le tagata i le upu na fetalai atu ai Iesu. Fai mai, ona alu ai lea o ia. E le, e le i vaai atu po ua malolo lona atalii. Ae na alu a, ona ua talitonu le upu a Iesu lea na fai atu. Po o le a le upu a le Atua o lo o i ai i totonu o Lana Afioga, e moni lava ma faamaoni. O le a foi se folafolaga a le Atua i ai, e le o se Atua o se tagata e talapelo ai. E le o ia foi se atalii o le tagata agakele e fai ai se mea. A ia folafola, na te faataunuu la. Aisea? Leaga o ia le Atua e le liliu o ananafi o le aso, e faavavau lava, e tumau lava ia e le liliu. O le matautia lena o le Atua pe a tatou talitonu ma tatou faatuatua i ai. Ke iloa ea le feagaiga tuai, ina ua agai mai Tavita foi lele a o lea e taualaga Koliata, ua umi lava o taualaga tamaloa. Te iloa oe, na aumai ofu tau e fai e Tavita. Ae fai mai e le mafai ona ofu e Tavita. Fai mai lana tala ia Saulo le tupu, leai e le mafai ona ofu, e le mafai ou te le masani ai, e fai si mamafa. Sau ia ia Koliata, o ofu tau ua faia le siomaga ma le olaga lelei. A o le ofu lea na ofu ai Tavita, o le ofu tau faaleagaga lea na ofu ai Tavita. E le i iloa mai, Aisea, se lega ofi ufutau ia lea e talanoa ai Paulo i le Ekalesia, i outou taga o ufutau atoatoa ma lelei, e mafai ai ona outou tu ma tetee atu i so o se togafiti a le fili. Tatou te manumalo ai. O ofu ia na ofu ai ia Tavita. Aua foi la, o lea e faailoa mai ai i le feagaiga fou, 2 Korinito mataupu 10 fuaiupu e 4, fai mai tatou, fai mai, se o mea tau o lo o tatou tau ai nei, e le ni mea tau faaletino, a o mea faaleagaga ia. Tatou te manumalo, pe a tatou ofu i ofutau faaleagaga ma tatou tau i le pelu a le Atua. Fai mai loa, tago atu loa i le ufi fatafata o le faatuatua. Aisea, leaga e i ai lava mea e tafaga mai le tiapolo ia i tatou. Peitai ane, tatou te manumalo i le faatuatua, tatou te tago atu i le talipuni o le faatuatua, e mafai ai ona tatou manumalo, aua e le liliu lava lo tatou Atua, e tumau lava lona alofa ma lona agalelei, ona o tatou ua taufanauina i tatou i lona suafa, ma ua tatou manumalo, ona o manumalo a Keriso Iesu, na foaina mo i tatou. O le mea lea, faamanuia tele le Atua ia te oe i lenei ituaso, ona o le suafa o le tatou Alii Iesu Keriso, soifua ma ia manuia. Le Atua, faamanuia i lau Ekalesia, faamanuia foi se isi o lo mafai ona maua mai lenei aoaoga lo matou Tama, e le i taitai le nanea ma le sosia o lau Afioga e pei ona faamatalatalaina, e laitiiti foi le mafaufau lo matou Alii e faamatala ai le loloto lautele o le maualuga o lou alofa tunoa e ala i lau Afioga. Faamanuia oe lo matou Atua ia i latou o faafofoga mai, a o le viiga e foi ia te oe lo matou Alii Keriso ona o Iesu. Amene ma amene.